Ba lɛl cɛk kɛ dɔ̱ŋ cɛ na bi kulɛ ŋɔ̱. Kɛ nhiam dee lar ci lɔcdɛ tɛth. Kɛ yɛn ni di ci bändɛ ni di ci diɔk kulɛ bärɔw. Min go̱o̱rä ruacɛ kui̱dɛ walɛ. Cä ruac kɛ kui̱dɛ cäŋ kä go̱o̱rä jɛ ba nyɔk ɛ luɔc kä tin go̱o̱rä bä lath thin. Ɛ kui̱ kɔn nɛ mi lo̱k raan ti. Ram mi kuɔn tɛr mi lo̱k ji̱ di̱t ɛ nhɔk kiɛ di̱t lo̱k ni jɛ. Nɛ mɛ yɔ ci ruac Kuɔth lat ɛmɛ. It's a politic. Because politic thilɛ gua̱n tɛr mi la kuami kä thilɛ ram mi dee yɛn tɛr mɛn guurɛ dee yɛn mat dul dee yɛn nyɔk däk piny dul nɛn tɛm. But nɛ mɛ mɛ te kɔn thin ci politic. Ɛ lo̱k döör. La nɛy ti te ŋɔak kɔn Gambɛlɛ kɛ kɛɛl. Ci kɛn lɛni politic lo̱k kɛn döör. So which is ram mi lo̱k döör, mi lo̱k dööru. Thil chance kɛ bi muc kɛ lɔc ci bi kam lɔcdun nɛ nhɔk yɛ. Kɛ mi kui̱ jɛ kam wä nhɔk yɛ kä cɛ ji̱ nhɔk. A ji̱n tekɛ duer. Ci jɛ ram mi tekɛ duer la gua̱n tɛɛr. So ya puɔ̱nydɛ wëë gua̱a̱ panɔm. So min go̱o̱rä lar jɛ nɛ. La kɔn diaal kɔn Nuɛri tin tekɛ Ethiopia. Cɛn bam ni Nuɛri diaal. Canɛ jɛ go̱o̱r ɣän nɛ banɛ wec in te kɔn rɛydɛ. Banɛ tin tuɔɔk thin banɛ jɛ ŋa̱c kiɛ banɛ kɛ liŋ. Kɛn ɣän nɛ banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ in te kɔn rɛydɛ banɛ jɛ ŋa̱c. Bä nyɔk ruac kɛ kui̱ cuŋädan. Duɔ̱p go̱o̱rä kuɛn jɛ kɛ jɛ cuɔ̱ŋdan. Dee kɔn tɛɛr kɛ dup ti ŋuan. Dee kɔn tɛɛr kɛ dup diɔk. Wanɛ ŋuan kiɛ dhiec mi ci kɔn guic ci dhiec lan ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ muɔt cɛ cieŋ kä bɛ nyɔk luɔc yɛ nyɔk. Lan ni tin cuc kä mun Ethiopia kɛn diaal kɛɛliw. Kɛ Nuɛri kä duɔ̱ɔ̱p cuc jɛn kɛ jɛ. A kui̱ jɛn kɛ cuɔ̱ndiɛn. Thilɛ kumɛ bunyä mi ci Nuɛr ci lo̱k. Thilɛ kumɛ federal government min lo̱k Nuɛr mi lar ɛn ɛn cɛ Nuɛr cɛ na gör. Thilɛ jɛ. Lan Nuɛri kä rɔɔdiɛn kɛn jak rɔɔdiɛn kä ɣöö nɛnɛ bikɛ rɔɔdiɛn lo̱k kärɔ kɛ ɣöö te dee ben jiök ji̱n mak ji̱n ŋu la ruac kɛ ji̱n nɔnɔ ci mi la kɛn a lar ji̱n gat Ethiopia. Ji̱n gatda. Ji̱n cieŋ kä Ethiopia gua̱a̱ dap kɛ ji̱ gua̱a̱ ji̱n gatda ji̱ la Nuɛr ji̱n Nuɛr Ethiopia, Nuɛr Ethiopia ŋu la ruac kɛ ji̱n nɔnɔ mɔ. Dee ben convince nɔ. Dee ben dee guic nɔ i̱ thuɔ̱k. Ba gat luaak ɔ jiök ba cuɔl ɔ jiök ji̱n ji̱ ran Ethiopia binɛ. Ba ram dɔŋ jiök nɛnɛ ji̱n ci ji̱ ran Ethiopia ji̱ ran South Sudan. Ba ji̱ tekɛ dämuɔr. Ba ji̱ jiök ji̱ ran Ethiopia ba dämuɔr jiök ci ji̱ ran Ethiopia. La kɔn diaal kɔn ji̱ Ethiopia wänä kä Bentiu. I'm telling you guys. Ran cia guic nɛnɛ mi cak i̱ ciötdu cɔal i̱ Nuäär mi te Nuääri kun te kä Ethiopia. Kɔn diaal te kɔn gua̱th diaal te kɔn kä South Sudan. Te kɔn kä Ethiopia. Te kɛn kä South Sudan. Te kɛn kä Ethiopia. Period. A ji̱n Pangak, a ji̱n Bentiu, a ji̱n Lɔa, thil i̱ kɛbɛlɛ ti kɛbɛlɛ ji̱ ran Ethiopia. La power lɛl kɛ mɔni ba yɛ ben da̱a̱k yɛn kärɔɔdun yɛn Nuääri ba yɛ ben jiök nɛnɛ ey ji̱n ji̱ ran Ethiopia ŋak ci ran Ethiopia. Wec dämuɔr kudu. A dämaar te kudä. Cia nɛn dee gem mɔni. A kɛn i̱ gat manikiɛn te kudiɛn. A kɛn i̱ gat manikɔn ci te kudan. Bi dämuɔr kul guic la ran wi̱c dɔ̱ŋ. Bi cɔl i̱ ran Sudan. Bɛ däman cɔl i̱ ran Ethiopia. La mɛth thiɛk thiɛk mɔ dee yɛ dhal. Du lɛl kä thil kä South Sudan dee a gua. Dɔ̱ŋ dee yɛn lɛ guic nɛnɛ kɛ ji̱ Ethiopia thil real. La kɔn dɔ̱ŋ ci kɔn ji̱ South Sudan, ci kɔn ji̱ Ethiopia kɛɛl. La kɛɛl in go̱o̱rä ba la̱t yɛ. Kɔn diaal ca rɔ̱dan ŋi̱i̱c kɔn nɛnɛ. Ran lɔcdɛ dɔ̱ŋ ɛ ran Ethiopia. Bi pan bi nɛy, ɛ ji̱n ran Pangak, ɛ ji̱ ran Lɔa. Ŋäth ɛ ji̱ ran Ethiopia, thilɛ mi leny bar ɛ ji̱ kä Ethiopia. I'm telling you guys. Thilɛ mi leny bar ɛ ji̱ kä Ethiopia. Thilɛ mi leny Nuäär dɔ̱ŋ ji̱ kä Ethiopia. Bɛ rɔ ben a dɔ̱ŋ kiɛ bɛ lɔcdɛ dɔ̱ŋ nɛnɛ tëë mi leny ɛ ji̱ ji̱ wec. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r caŋ kɛl. Okay. Mi go̱o̱rä bakä jɛ kiɛ mi go̱o̱rä lat jɛ ɣöö nɛnɛ. Dee kɔn cuɔ̱ŋ lan tɛɛri dee. La kä Ethiopia i̱ gɛ Mengist kä ŋuɔ̱t Ethiopia. Larɛ jɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn bikɛ dhil ruëëc kä bikɛ tekɛ lua̱ŋ wec. La ɣɔɔ kä kɔn kä Ethiopia ŋuan ni kɔn kä ŋa̱t kä Gambɛlɛ. Region te kɔn thi̱n. Nuäär thi̱n, Majaŋ, Anyuaa, Opo. Kɛn diaal amäni ko̱o̱mäni te kɛn thi̱n. Do̱r dan dhiec diaal ti te kä Ethiopia kɛn diaal, ti te kä ŋa̱t, ti te kä Gambɛlɛ kɛn diaal. Leny kɔn kɛ ŋuan. Dee kɛ mat kɛn diaal kä dee kɔn kɛ leny. Kɛn nambär yɛn. So kä Ethiopia larɛ jɛ ni di ŋuan ni kɛn bikɛ dhil ruëëc bi kɛn kuäär nhiam min di̱t ni jɛn bi kɛn naŋ. Mɛn ni kuamni ti ŋuan ni kɛn bi kɛn naŋ. Nɔmɔ ciɛ mak larɛ mɔ, ciɛ ji̱n larɛ mɔ, ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ larɛ mɔ. Larɛ ŋuɔ̱t Ethiopia. Ɛŋu pen ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn kɔm jek kɛ jɛ mi la kɔm wec? Ɛŋu pen ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn tekɛ kuääri ti ŋuan ni kɛn kä Ethiopia? Ɛŋu? Mäni la ki question mark a tekɛ ruaadä. Ti rɔɔdu iŋu? A jɛn cä lan mɛndan. Ɣöö bi dämuɔɔr bi bar ji̱ jiök nɛnɛ ji̱n ji̱ ran Ethiopia. Ba ram dɔ̱ŋ jiök ji̱ ran South Sudan. Bi ŋa̱cni ɔmɔ ca lat ji̱ jɛ la thok dɛ bi biɛt bi rɔɔdu pal piny. La kɔn, a kɔn ca luäŋ kɛ mi da̱a̱k kɛ kɔn. Canɛ gaat kɔn ŋi̱i̱c kɛ kɔn gaat Ethiopia. Kɛ kɔn gaat, kɔn ji̱ South Sudan, kɔn ji̱ Ethiopia. Kɔn diaal, kɛn diaal. Ɛn kɛn buɔ̱ny ni kɛn bär. Te kɛn kä South Sudan, te kɛn kä Ethiopia. Yɛ fɛ lɛ gɛn nɛgɛr bia wä ru thil lar kɛn ji̱ than South Sudan ji̱ ran ŋu. Kɔn diaal bä kɔn gua̱a̱k kɛl. Yɔ mi bä nak ŋuɔ̱t, bi ŋuɔ̱t kɔn mɛn ɣɔr kɔn Nuɛrɛ. Okay. Te kɛl go̱o̱rä bä lar yɛ. Lan Nuääri kɛ tɛmɛ mɛm ruac kɔn ɛ tɛ. Ɛ kɛn nɛy ti ca guic ɛ gua̱a̱ ɛ kumɛ federal ko̱n ɛ ni nɛy ti thuɔ̱k cikɛ ji̱ South, cikɛ ji̱ Ethiopia. Ɛŋu mi lar kumɛ federal ɛnɔnɔ ci kɔn ji̱ Ethiopia kɛ jɛ? Ɣöö kui̱ kɔn cuɔ̱ndan, ci kɔn cuɔ̱ndan, ci kɔn ɛ lat. La kumɛ Ethiopia mi tëëri cuɔ̱ndu. Thil mi dee lɛl yɛ. Ko la ja̱ ŋäcɛ i̱ cuɔ̱ndu. Jɛn the reason why ɛ guic yɛn Oromoni ni, they taking the power of the country. Ko ŋuan ni kɛn. Cia nɛn ɛ tɛ. Ci kɛn power naŋ. Kuam ni diɛl ci kɛn kɛ naŋ. Ci kɛn diɛl ci kɛn naŋ. Aŋa bikɛ gɔny, thil ram bikɛ gɔny, kä thil ram bi bɛ nhial nɛnɛ mi cia lɛ lɔ i̱ duer. Because tëëkɛ constitution. Tëëkɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö nɛnɛ ni ŋuan ni kɛn kɛn bi ruec tɛ. Tëëkɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö ni ŋuan ni kɛn kɛn bi kɔm naŋ tɛ. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal tin la yuɔth kiɛ ram mi dɔ̱ŋ kulɛ gɔ̱a̱r jɛn kiɛ ram ci thuɔɔk gɔ̱a̱r ti kɛ PhD ti kɛ master. Mi ŋi̱ci ɣöö nɛnɛ ti kɛ cuɔ̱ŋ kiɛ ŋi̱ci cuɔ̱ŋ Ethiopia kiɛ ŋi̱ci cuɔ̱ŋ do̱ru. Kɛɛl ɛmɛ go̱o̱ri jɛ banɛ la̱t. Cuɔ̱ŋ kɛ nhiam bia tɛr kä parliament bi kua̱r kɔn bikɛ jiɛɛn bikɛ ruac. Kɛ kuäär la kuäär bär. Kɔn ɛmɛ Hizb ni mi te wäkälu. La kua̱r kɔn ti te kä Ethiopia ku kɛn wäkälu ni kɔn. Ruac kɛn kɛ kui̱dan. Mɛ go̱o̱r kɔn ɛ, a jɛn bi kɛn ɔ thiec kɛn a bä mɛ jɛn bi kɛn ɔ thiec. Mɛ thiec kɔn ɛ mi ci kɔn kɛ thiec. Bi kɛn ɔ naŋ kä parliament, jɛn ba la lätdä. Ko te kɛn wi̱i̱ kuam ɛ guak kɛ kui̱dan. Mi thilɛ kɔn thi̱n ci kɛn dee ben wi̱i̱ kuam. Kɛɛl ɛ go̱o̱r ɛ bä ku la̱r yɛ jɛn ɛ. Ko̱r ɛ nhiam jɛn ɔ ba tɛr. Rɛy Kililu Mengist. Kililu Mengist kɛ ŋa̱n kɛn kua̱r tin kɔn ti ci kɔn kɛ kuany la kɛp nɛn kɔn bi kɛn a dhil tɛr bi kɛn cuɔ̱n an dhil thiec. Mi cɛ kɛn kɛn a thiec. Banɛ jɛ go̱o̱r a gua kɔn ŋuɛ̈ni banɛ salama self mi gua banɛ jɛ rialikä. Mi banɛ bɛ raar kɛ jɛ kɛ New Land ciɛ ben ɛ ci na bɛ raar kɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ luat tut. A kɛ tiam tëë kɛl mi kui̱ ri li ji̱ jɛ lɔŋ mi la wi̱cdɛ a gɛy kɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ bä kɔn raar kɛ bɛ raar ɛ di̱t ɛ dan. I don't know, cakɔ ben realize ɛ te ben a raar kɛ kui̱ kɔn in a wucɛ kɛ luak. Ci na bä raar kɛ kɔc a nuɔ̱ɔ̱ri cakɔ cieŋ jiɛk. La kɔn. Mi wä kɔn raar kɔ cɛŋ kɔn jiɛk. Kumɛ federal government dee kɔn liŋ a walɛ. Min thiec kɔn ɛŋu. Ca kɔm ni kɔn naŋ. Ca gar kɔn boc kɛ lät. Go̱n nɛy kɔm di̱t kä Gambel kɛ ŋuan nɛy. I̱ mäp ti thiak kɛn ɔ ciɛ thil la ca. Thiecä ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ram wi̱i̱ lar nɛnɛ mak lo̱k ni bär, mak lo̱k ni ŋuɔ̱t nɛmɛ ras ku dee ŋa̱p rɔɔdu. Yɛ mäp ti thiaak kɛn ɔ cäŋ wakä Ethiopia jɛn dee thiec gi dee than ɔ. Ruac lat mɛ dee ci kɛn dee mɛ naŋ kɔɔr kɛ jɛ ci kɛn dee jiök nɛnɛ ji̱n mak iŋu lat i̱ cuɔ̱ŋ duk kɛ jɛ mɔ dee dɔl kɛ kumɛ federal, kumɛ federal. Ci kumɛ federal kɛ dee moc kɛ cuɔ̱ŋ. Duɔ̱p cɛ kɛ dee moc kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɣöö di. Ɣöö mi lat ɛmɔ ɛ thuɔ̱k. Thilɛ kac tëë thi̱n. Thilɛ kac mi te thi̱n. La kɔn canɛ cuɔ̱ŋ nan canɛ jɛ ŋa̱c. So mi cɛ kɛn ɛn salama Salva kɛn federal government kɛn ɛ nhɔk bɛ liŋ. Min diɔ̱ɔ̱diɛn jɛn ɔ banɛ jɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p bi federal liŋ kɛ jɛ. A wä lɔcdu mi pɛl i̱ biɛ ku liŋ duɔ̱ɔ̱p ca lar kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p bi federal liŋ kɛ jɛ mɔni mɛ bɛ ŋa̱c kɛ jɛ nɛnɛ te kɔn kɛ cuɔ̱ŋ ya cuɔ̱ŋ nan ca mac kɛ jɛ la thuɔ̱k. Kɛ ci kɔn kan kɛ salama Salva cɛ kɛn kɛn ɛ liŋ. Ci kɔn kan kä parliament la ci na wä ni kä federal ci na wä guny kɛn a go̱o̱ri bɛ kɔn kaŋ cuɔ̱ŋdan. Duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bɛ kɔn liŋ kɛ jɛ mɔni bɛ kɔn ɛ lat. Kä bi lat ŋa̱ni bi lat kɔn kɔn ŋuɛnɛ. Bi lat ji̱n bi lat dɛn bi lat ram mi dɔ̱ŋ. Mi a ben mi nhɔk kɛ gat Ethiopia la thok. Ga yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee na te piny nɛɛni te tiɛɛni. Ni yut ni di kuɔr ci kɛn a cop. Ti kua kɔn la ruac nakä ni man kɔn caŋ ni man kɔn jiɛk ma kɔn pi jiök mi kɛ pi ma thurä. Yɛn a guic ni ji̱n mi ci wä rɛɛ kɛ kɛnɛ kä mi la cɔal i̱ bal i̱ kɛ kubri dan te pi̱w tekɛ thi̱n kɛn diaal. Ɛ kɛnɛ kä nu lan wä kui̱c mi kɛ liw thilɛ pi̱w te thi̱n. Mɛn ni kɔn ɛ kɛn mäth kɛ pi̱w jiɛw dɔ. Ɛ kɛn nakä tɔ. Dee dumni ɛ kɛn caŋ kɛ jiɛk tɔ. Gua̱thni diaal gat kɔn kɛn ŋuɛ̈ni diaal kɛn thil lät tɔ. Gat kɛn tekɛ lät tekɛ kɛ chance kɔ tekɛ kɛ dap. Lät kɛn cäŋ thil kɛ ran gua̱a̱r bɛ wä bɛ dap inɔ bɛ wä kɔk thil bil cäŋ ni grade 2 kɛn ɛ cop. Kɛ tekɛn kɛ opportunity guam lät kɛn thi̱n ci ɣä gat kɔn kui̱c kɛn thil guam lät kɛn thi̱n. Mi ci ran guic bä wee pur wee rɛ go̱r guam mi pur thi̱n. Ba jiök mun mi ci mundu wee rɔɔdu thi̱n. Guɛcɛ control kuan a control kɛ jɛ mɛ kä ci kɔn cuɔn an ci kɔn lat. Pen kɛ ji̱ gua̱thni diaal ti wi̱i̱ thi̱n. Ba ji̱ ben jiök i̱ ba ram dämuɔr dɔ̱ŋ ba jiök i̱ ji̱ ran Ethiopia min go̱o̱rä kual la̱r yɛ jɛnɛ. Kiɛrɛ jiɛcɛ wi̱dun la message mɛ la nya Ethiopia wä nɛnɛ kiɛrɛ. Ran gui̱dɛ, ran gui̱dɛ lɛp. Ran gui̱dɛ thuɔk ran gat Ethiopia la thuɔk. La mi wi̱cɛ kan nɛnɛ wecɛ mɛ yi wecdɛ la bi feel. Ɛ ti kɛ feeling mi di̱i̱t lar jɛ nɛnɛ wecɛ mɛ wecdɛ. Gambɛl lɛ yɛn wi̱diɛn jɛ bar kä thil mi dee niŋ. And nɛkɛ and cäŋ ɛ sense kɛl cɛ dee niŋ. Mi yaŋ ni dee yɛn yɛ kɛl ca ca ni dial cakɛ yɛn kɛl. Ethiopia tëëkɛ ŋuɔ̱t. Ɛ gɛ mangist malo, ɛ gɛ malo. Wulum ni kɛ bek gɛn. Zumbolo ti lat kɛn kɛ kɛ media ni ti lat kɛn kɛ thokdiɛn kɛn mɔ lat kɛ ŋuɔ̱t ciɛ kɛl. So ram lar ji̱ lo̱k dämuɔɔr. Kä cɛ däman lo̱k. Cɛ ri cɛ ram jiök ji̱ cɛ mar näk näk muɔɔr. The same thing thil mi dɛk, thil kɛ dɛk. Guys, jiɛc wi̱dun. Jiɛc wi̱dun kiɛrɛ. Yɛn nuɔri kiɛrɛ. La kɔr run ti a beni. Ni di cu wäl kɛ rɔɔdiɛn. Dee kɛn ni di thousand, dee kɛn ruac mi tekɛ ŋiɛth di̱i̱t. La ŋiɛth in tɛkɛ ci ɣöö thilɛ kɛ kɔn. But dɛk dan di̱i̱t tɛkɛ kɔn ni canɛ jɛ päl. Mi kɛn kɔn päl, banɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ki Ethiopia. Ɛ tɛk ci kumɛ Oromo ni ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱k kɔn ci kɔn ci Ethiopia. Kɛ bit kɔn ba̱a̱ŋ ci kɔn cuɔ̱n an ci kɔn thiec. Kɛ guic kɛn ɛ kɔn, ɛ kɔn ŋuan ɛ kɔn ki Ethiopia dɔ. Cakɛ kɔn ɛ kɛ kɔn ni ti la kɔn ci South Sudan. Ku kɔn accept. So cä thok. Mɛn jɔak message dee wek kä yɛn cabinet ni diaal tin pay wä kuäärä. Kan yɛ ma la riet. Kuayɛ respect ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋa̱th yɛ te yɛn kɛ luaŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä cabinet te kɔn te ci wä rɛc kɛ tɛmɛ tek, wut cɔal i̱ Tɛŋ Kuec kuäärä. But right now ci na ca pɛth kɛ ba jiök nɛnɛ ŋu cian ɛmɛ lɛl nɛnɛ. Okay, la na ŋuɔc kɛ chance. A te wä ni yɛn kä ruɔn rɛwdɛ. Cia ruɔn kɛl cia kä thun thok ruɔn rɛwdɛ ban yɛn jɛ. Kɛnɛ change kɛnɛ ni nɛn. La ɛn mak cɛ na guɔrä kɛ wä nɛnɛ simɛ ŋak. La guɔrä ji̱ kɛ mɛ lätdi. Mi ti kɛ lan mi gua mi lätdi mi gua yɛ dee community luɔk cɛn diɛɛr kɛ luɔk yɛ. Bä rɔɔd luäŋ kä ruaadä, bi ram mi dɔ̱ŋ bä rɔɔd luäŋ kä ruaadä, ɛn ran kɛ lo̱k kä nuɔ̱ɔ̱ri luäŋ rɔɔdɛ kä ruaadä. Ba rɔ kä do̱r kɔ, do̱r ran, gaat kɔn, man kɔn. Bikɛ ciɛŋädɛ. Cuɔ kɛ kɔn do̱r wal kɛl. Mi tɔt, mi ci kɔn rɔ̱ŋ thi̱n, ca wal kɛ luäŋ jek kɛ gɔaa. Wi̱i̱ ku yiër ba ji̱ yieth, jäl ji̱n la gaŋ ni rɔɔdu. Gaa yɛn gaa, gaa yɛn gaa kɛ wec mi la wecdan gaa. So kui̱ yɛn la pi̱el di yɛn di la kua̱r kɔ. So kä message dee wek yɛn kɛp nɛnɛ. Difference ni kun palɛ kɛ. Whatever ben nyuan ben ram tëë go̱r nɛ yɔ nɛnɛ the game di dee banɛ lat the next move. Ci wä nɛnɛ bi kɔn a bay. Kɔ Gatluak, Doctor Gatluak Ruɔn ci vice president. A kuɔrɛ diɔ̱ɔ̱diɛn kä Gambɛla. Mi kui̱c yɛ liŋɛ walɛ. Kɔ Ethiopia tëëkɛ ŋuɔ̱t. Kuɔr party kä min di̱i̱t. A lämi thu kuɔr party kä min di̱i̱t rɛwdɛ. A cini. Doctor Gatluak Ruɔn diɔ̱ɔ̱diɛn. Nɛ tɔ̱ ni kɛn tekɛ power kä Ethiopia dɛ. So mi kui̱c yɛ kɛn system lɛ kä Ethiopia. Ba kɔn bä leny ni ti tiɛni ma jaŋni. To almost 4% or 5%. A difference is a di̱t tekɛ yɛ yɛn kuar la kuar Nuɛrɛ. Mat a rɔɔdun cuɔ̱ŋ a kɛɛl, ka bä rɔɔdun kɛɛl. Ŋa̱ jɛ tin kɛ luaŋ mi di̱t mi dee yɛn. Game di̱t lɛ rɔɔdɛ yɛn a gɛr, but nyiri di̱t te kam ni kun a duŋ dee yɛn a kap cuɔ̱ŋ dee a gua. Mi cia bi luaŋ mi kɛp yɛn a cuɔ̱ŋ. Now youth jiɛc kɛ rɔɔdɛ nhial. Reform bi nɛ nöŋ kɔn ŋuɛn ɛmɔnɛ. Bi nɛ nöŋ mɛ yɛn bä bi wudun bɛ yic. This is a time kɔn nɛnɛ ba na ŋiɛc kɔn nɛnɛ bi cuɔ̱n bi ŋa̱c. Mi wi̱c nɛ cuŋ kɔ ŋa̱c. Ŋuɛn tin tek Ethiopia kɛn a wi̱c kɛn cuɔ̱n diɛn wi̱c kɛn a ŋa̱c bi ran a ŋa̱c yɛ kat Ethiopia la thok. So they will make the difference. I promise you. Kä lat ni yɛ thok. So kɛ wä nɔ, go̱rɔ bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ guamä. Canɛ cuɔ̱ŋdan ŋa̱c. Canɛ jɛ ɣɔn kɛ dup ti ŋuan kɛ wä nɛnɛ banɛ kɔm banɛ jɛ lɛ guɛl. Ci kɔn mi te piny nan ni ciɛŋ. Bia tekɛ mal. Ci lɔcdä jɛ tɛth banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Guys, laŋä ni yɛ. So sometimes la ruacɛ la dɔ̱ŋ la ruacɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ la lɔcdä jiɛk kɛ guɛc jɛ. Kɛ ti guɛc jɛ dee kɔn kɛ luäŋ kɛ läni. Kä te kɔn kɛ luaŋ mi di̱i̱t mi ŋa̱thɛ jɛ dee kɔn kɛ luäŋ kɛ läni kɛ jɛ. So ŋa̱thɛ jɛ riet jɛ lar yɛ kɛnɛ kä Bentiu bä kä kɛ liw. Kä kɔn ji̱ Ethiopia. Lo̱k gi̱ kiɛn nhɔk yɛ walɛ go̱o̱rɛ bi liŋ. Ca bi jiök lo̱k dämuɔɔr kä bä däman bɛ nhɔk. Ɛ kɛnɛ kä Pucalɛ gua bäkɛ thi̱n ɔ kɛn diaal. Bäkɛ kä Gambɛla kɛn diaal kɛ ji̱ Ethiopia. Ɔ ŋäth kɔn mi nɛ kɔn mi ci kɛn ji̱ Ethiopia kɛ jɛ mɔ. Kä nɛ kɛn kɛ ji̱ Ethiopia kä bäkɛ kä South Sudan, bäkɛ kä Pucalɛ ni. Nɛ kɔn bäkɛ kä Nasir, bäkɛ kä Ulaŋ, bäkɛ kä Bentiu, bäkɛ Winith. Kɛ ji̱ Ethiopia. Ram mi jiök i̱ ci ran Ethiopia yɛ thimɛ rɔɔdɛ ŋa̱a̱pɛ mi nim thil mi bɛ nööŋ. So bia tekɛ mal. A te wi̱i̱dun mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Kɔn diaal kɛn kä ŋu. I wish, I wish. Anyway, bye.